þetta bara aftur eins og við gerum að. Sorry. Það er gott að heyra. Ég bið að heilsa. Ok, já. Við prófaðum svona lauf líka. Það er fínt. That's the exposure to wave action. Some of them are very vulnerable to wave action and they don't resist the wave action. Then another factor is the dryness. As you go further down, you have shorter time out of the water than here. And this plant, the dwarf plant, it needs to get out of the water. And if it doesn't get out of the water, it drowns. So it's a seaweed that drowns if it's too long out of the water. Too long in the water, sorry. But the others are differently tolerant to the dryness. So those that are lowest on the shore, they could not grow here because they need to be underwater for a longer time than is often get up in the upper side of the shore. So that's one thing, and another thing is that there are these brown seaweed. They are dominant both on the shore and in the what we call the sublittoral, below the shore, which is below the lowest height. There you have the kelp forest, and these are different plants. Those are also brown seaweed, brown algae. And what characterizes these kelp plants, they have a long stipe and a blade growing on top of the stipe. And usually there are roots or rhizoids that keep it on the bottom. And these are branched plants that grow up to maybe 2 meters high. And they are found on the shore. That's forms the sushi, used for covering the rice in sushi. And this is actually the Japanese. They cultivated. There are 2 different life forms of this, or generations. There's the blade, or this membrane, which is the sexual plant. Then you have an asexual plant that's growing inside shells, and this is a red seaweed, and you can see a reddish spots on the shells, and that's where the other face of this is growing inside the shell, inside the surface of the shell. It dissolves the calcium and can grow and spread just under the cover of the surface of the shells. But this is very good, and then there are other species that are also very common. This one used to be utilized here in Iceland. It's very commonly used in both in Canada and Ireland. And in English it's called Irish moss. And in Icelandic it's fjörugrös. It's similar to fjallagrös, which is a lichen that grows in the mountains, in that it has a lot of jelly in it. And if you, many of the jelly things that you buy in the supermarket, they have this stuff, this gelatinous stuff that's produced by this seaweed in it, and it's called carrageenan. Í Þöngurhöfnum alveg aragrúi af dýrum. Það hérna svampa og mosadýr og þetta eru möttildýr hérna. Þetta einhver, ég veit ekki nákvæmlega hvað það hérna undirfællar og höfuðfællar og allt mögulegt hérna inni. Ég held að þetta sé hérna möttildýr hérna, sambýlumöttildýr.
Má taka þennan. Þetta þari, hann með festu neðst, stilk og svo blað sem vex upp af stilknum. Hérna blaðið mjög stórt miðað við stilkin. En hann vex hérna og ég myndi til þess að taka í matinn, þá myndi ég taka ungar plöntur sem svona ekki breiðar en eitthvað svona. Svo verður hann gamall, þá verður hann þykkari og erfiðari að... Og lýstu hinu svo? Og svo hérna tegundir sem hérna, það fjörugrös. Fjörugrös sem þessi karragínan, sem framleiðir karragínan. Og var notað áður til þess að búa til hlauf. Þetta er einn af þessum fáu tegundum sem hefð fyrir að nota hér á landi. Fjörugrös og svo marínkjarni. Það ekki mikið af honum hérna, en það þessi hérna sem með greinlegu miðstreng og svona himnumkenndum faldi í kring. Sikkur megi við. Og þessi var notað líka til matar hér áður fyrr á Íslandi. Það heitir ýmist marínkjarni, maríukjarni, kúabjalla eða bjalla eftir landshlutum. Þannig að þetta var mikið notað bæði í fóður, fyrir kýr sérstaklega, þær eru kresnar á fóður, og svo til manneldis. Og það var það notað annarkvæmt til þess að drýja grauta eða baka úr brauð, kjarnabrauð, hét þetta, þegar marínkjarni var settur út í mjölið, þegar brauðið var bakað. Nú langar við opið til sög, ég bara... Það þrír hérna, sko. Það var ekki, Sko til sjálfa. Snýr sem við von. Og borðar þurrkar það bara borðar Þurrkar þetta, já, eða þú getur notað bara vind, þessna sko. Við notaði þetta í ámæliti, Já. ekki? Jú, voru við ekki með purpurheimina í? Jú, kannski. Sísalat. Og hvað er íslensku? Maríusunda. Maríusunda. Þetta kóraltang. Já, brennaðir eða ekki þá? Er þetta matræði hana? Ég veit það ekki, örugglega. Hann ekkert eitraður sko. Það eru tvær tegundir hérna sem ég myndi ekki borða vegna þess að þær eru með brennisteysýru í. Dreyrafjörður. Það þessi desmaristíu tegundir sem eru tvær, það kettlingarhár og svo þessum kallar meyjarhár sem fíngerðara. Gat verið með þessi Racist. Góðan dag. Þér fann ég svona beltisstæra, mjög ferskan á steini, þannig að ég taka hana heim á Selfoss, gróðursetja í Ölfusá og rækta í víkinni. Það er ekki að fara með umhverfismat? Nei, það er ekki á Selfossi að umhverfismeta, nei. Já, ok. Nú, þau eru líka svo oft í Árósum oft þar sem hérna eins og upp í Hvalfirði, hérna í Fossár-ósnum, þar sem Fossáin kemur fram. Það sem mikið af kræklingi líka, þar gífulega mikið af sölum. Er þetta söl? Já, Má taka þá? Nei, þetta er reiki. Þetta er ekki? Já. Þá tökum við þetta ekki. Það er hérna, láta hérna með og finnir þessu hérna hnúðar sem sjá hérna hinn með eða svona kollar í fjörunni. Það er mór sem eru kísilþörungar sem eru í, þetta er svona vatnasel. Með kísilþörungum í og þessi kísilþörungar hafa verið greindir og þetta er vatn. Þetta var ferskast hérna innan. Og hérna var hérna fylling sem fór í básandafæðurinn. Svo var vestmanningar sem komur í maganum út, inn í skilna og melta. En beitukóngur hins vegar, hann hefur aðra aðferð, hann étur líka skeljar. Hann er farið að éta krossfiskinn. Nei. Skoðum hérna. Niðurlega sér maður sko brotför eftir hérna þessum svo sterklegur, hann hefur ekki brotnað mikið. En það sem hann gerir er að hann situr á skilni og bíður þá til að opnast og þá smellir hann hérna vörinni hérna og sér að hún er að brotna hérna áður sko milli
Og ef þetta er stór skel, þá brýtur hana. En ef hann er heppinn, þá heldur hann opinni. Svo rennir hann skráptungunni, sem er svona löng, ofan í skelina og réttur inn á það. Hún hefði í fiskinn. Nefnum hann getur skiptur. Það er eitthvað stíð á hann er brotinn hérna. Greið. Þetta er eitthvað bara gott. Já, þetta er mjög gott. Og bara fá sér að borða. Götur og þetta er sólið. Ég gerði það ekki. Og gerir svona. Já, tekur bara. Og bara. Svo er bara, þá færðu svona plötu. Þetta límist saman aftur. Leita eldspýtunum í einhverjum á pókunum. Ég er næstu viss sem ég sá það. Já, ég er með nóg kveikir og við þurfum bara eldspýtunum. Ég er nú að kæli. Við erum ólíðin. Ég er að skera niður bettið þaðan í matinn. Djúpsteikjan í velta með fyrst upp úr hveiti og karríblöndu og djúpsteikjan svo í olíu. Hérna Ása mín, hvað erum við að gera hérna? Sko, við erum að taka hérna þörunga og við ætlum að djúpsteikja þá. Og við gerum það með því að við setjum hveiti, karrí, salt og sesamfræ saman og veltum þessu upp úr og svo fara bara þörungarnir ofan í hérna brennandi heita olíu. Og þetta er geðveikt snakk. Hér er sem sagt brauð sem Kalli bakaði. Have you just made that up? Hvað er þetta, krakkar? Alltaf sama. Sama brauði, já. Þörungum.